Madrius Channel kini hadir untuk tan-tarètan semuanya. Mohon dukungannya dengan cara subscribe, like, comment, and share. Arapa, è? Kalambhi abit ta' èsasala. Tadâ' sè mellè soklin kana la. Ca'an bâ'na usahana lancar, pas ta' bisa mellè soklin, ca'an sapa, ra? Aslina la, Cè. Hah? Bu he'-tehe', Cè. Lancar sè bârâmma? He'-tehe' rè apa? Iyâ, bu he'-tehe' ro, cè' mola, bu. Bârâmma, yâ? Nga, apa wa sè neng è tegghâl, lo? Sè ampo kar-ngarkar neng è taman jon orèng ampo. Wang-guwang. Iyâ. Wang-guwang. Tabân ma' jân binar pola andi' panghasilan sè bâgâr jâ, yâ? Iyâ, ma' ta' binar, mon cè' la ta' andi' pèssè bâ'na rè. Rentek. Posang, yo. Ajâ apa sè kalakon? Apa polè satèya la sompan jâ'ân, kan? Manjâ' ta' yâ, Bân, la? Iyâ, mon neng è kamar, manjâ'. Mon neng è tegghâl, adâ'. Urusan kamar malolo, Bân. Asoro apa kang jârèya karè nga' korket, Bân? Iyâ, marèna, Kè. Iyâ, pulang jârèya lan andi' binè duwâ' apa lakona mon ta' jârèya. Mon ma' josong terrosong jârèya, ma' ta' kala Kè Bahir. Iyâ, nga' Kè Bahir, bâ'na ta' kèra tao, jâ. Engko' satèya andi' bisnis anyar. Iyâ. Iyâ. Lalamba' mon bâ'na. Dâ'enna', coba dâ'enna' engko' terro semma bân bâ'na, wi. Dâ'enna'. Ayo, ma' jâ, lihat, barang mènè muhrim, ayo. Anyar, dâ'enna', dâ'enna'. Engko' kursi mesin nih. Nyaman, nyaman tuh, dâ'enna'. Iyâ, nyaman. Hah? Nyaman. Iyâ. Arè bâ'na apa tao jâ apa rè? Nah. Soundbox jârèya. MP3, Bluetooth. Bânnè. Apa? Arè engko' èkèrèmèn, anu, dâri Amerika, Mister Donald. Iyâ, Mister Donald. Iyâ, Mister Donald. Iyâ, Mister Donald. Aberri' usaha ka engko'. Engko' satèya kan rencana 2022, tangghâl 17 bulân sèttong. Heeh. Engko' andi' usaha, usaha anu, aplikasi. Macem-macem. Iyâ, aplikasi. Iyâ. Aplikasi mon ta' resmi, yâ okom, macem-macem. Ah, jârèya la resmina la ka Menteri, Menteri Penerangan, marè. Sih. Pas terros ka Infokom, marè. Sih. Infokom penerangan. Ah, iyâ kan, jârèya kan apa yâ nyamana bâgiyân jaringan-jaringan kok. Jârèya mon sukses engko' penghasilan saarè bisa, dalam satu hari engko' bisa mendapatkan penghasilan 2,8 triliun. Bân arè? Bân arè. Ma' cè' cara pakka bâ'na, sih. Cè' cara pakka. Jadi, mon orèng ta' parcajâ'ân ka orèng, berarti bâ'na lècèkan ka orèng. Nga' rèya intina. Iyâ bânnè, cè' pas saarè 100.000 rè la sokkor dhuwit neng Madhurâ. Pas enga' bâ'na andi' saarè triliun ta' rèng dâ' teggun binèna orèng, bân, wè. Iyâ, iyâ, cè' jârèya anu, apa la nyamana? Jârèya seluruh dunia diwajibkan ngangghuy aplikasi jârèya. Aplikasi apa jârèya? Aplikasi nyamana Kimuki. Iyâ. Oh, jâ' la jadi nyaman, jâ' la ta' yakin, coba buru ka Kimuki, jârèya. Ta', jârèya engko' la persetujuan, neng yâ, engko' ijinna la, marè la nyamana ka Kimuki. Iyâ. PT Sentral, anu, Persekan. Iyâ. Jârèya khusus bisa meredam anu ceritana. Bisa meredam perselingkuhan, bisa manyaman keluarga, berarti perselingkuhan di seluruh Indonesia tadâ'. Kimuki jâ. Kimuki. Aplikasi Kimuki jâ. Pokok mon can engko' ra. Moso sè investor sè dâri Amerika jârèya kok. Si investor jâ. Iyâ, investor jâ nyabâ' saham engko', nanam modal intina dâgghi' bagi hasil. Kantor kok rencana neng è Juantol, di lao'. Kantor, ah. Itu kadâjâ. Pas Bânnè Ju' Sia. Enjâ' Juantol. Ju' Sia kan èla'an, èla'an Sofia, Ju' Sia. Iyâ, serius. Entah, lho. Jârèya bârâmma carètana aplikasi jârèya manfaatnya bârâmma? Khusus orèng keluarga jâ' mola bâ'na engko'. Apa khusus orèng car-pacaran apa bârâmma? Jârèya poko'en anu, aplikasi jârèya, engko' ghi' minta persetujuan ka anu ghi', ka bagian ka Menteri Agama dâ' iyâ. Minta persetujuan, tapi insyaallah dalam 2045 rè, insyaallah persetujuanna la selesai. 2045, la karè mayyit, bân karè thok-pathok, kan. Ya, enjâ' kan, bisa diteruskan ka ana'. Karena è Madhurâ kan tadâ' anu, adâ' apa nyamana, adâ' perusahaan sè rajâ. Dhâddhi engko' pèra' ghun andi' perusahaan aplikasi Kimoki jârèya. Ya, khusus keluarga, pokokna jârèya intina bisa acaca, wah. Dhâddhi orèng sè ta' jujur bisa ketahuan, pana bâ'na ta' jujur, roh. Arè acaca aplikasi jârèya, Pak. Iyâ, maksudnya apa sè èarep engko' bhâkal kabâlâ ka bâ'na jhâ' mola. Ah, iyâ, dhâddhi misalla pana bâ'na lakè binè ta' iyâ? Arè bâ'na andi' aplikasi Kimoki jârèya. Binèna diwajibkan andi' aplikasi Kimoki kèya. Kimoki kèya? Kimoki kèya, jhâ' mola. Bân jhâ' sem-ressem mon ghâbây aplikasi, yâ komong. Ku, mè. Ta' ressem, jhâ' jârèya nyamana, ih. Coba Kimoki. Iyâ, mon ngangko' teppa', mon teppa' sè towa, bân. Iyâ, nyamana lakar Kimoki, lakar. Lakar dâri perusahaan ko' PT Kimoki, lakar la persetujuan dâri investor sè di Amerika, ko'. Nah, terros bârâmma jârèya? Cètang adâ', iyâ. Ko' andi' pasangan? Bân andi' pasangan. Pasanganna bâ'na misalnya selingkuh. Ya. Arè langsung acaca. Pasangan Anda sedang selingkuh. Iyâ. Iyâ, abâlâ ka sè binè', yâ. Yâ, abâlâ ka sè binè'. Ompamana sè binè'. Yâ, abâlâ ka bâ'na. Ompamana ghibâ ka hotel. Ompamana ghibâ ka hotel. Maaf. Anda punya suami, dilarang masuk ke kamar hotel. Oh, iyâ. Èpaènga' jâ'. Èpaènga'. Pokok jârèya aplikasi teraman, pokok teraman damai lah se-Indonesia. Ma' bisa ra, ma' jâ'. Yâ kan bâ'na kan ta' sakola IT, Cong. Terros misalla ngalakona kewajiban, misalla lakè binè' yâ? Ah, misalla malem Jumat Manis ta' iyâ? Bâ'na ngalakona ghina ka keluargana, misalla ka binèna. Misalla binèna bâdâ rintangan. Jadi, abâlâ panan. Bârâmma pas, Cak? Maaf, istri Anda sedang M. Berarti kan ya? Iyâ. Iyâ. Iyâ, ma' jâ'. Engko' mon sapangataowanna engko' palèng canggih rè aplikasi cè' la YouTube cè' la. Ah, jârèya engko' aghâbây sè canggihan bân YouTube, eh. Iyâ, bân mon panan bisa aghâbây jârèya la jâ' panan sukses ongghu. Iyâ kan engko' ngoca', jârèya engko' penghasilan dalam satu hari 2,9 triliun. Satu hari. Karena seluruh Indonesia itu bânnè coma seluruh lah. Dilacak ghâllu, èlacak. Jadi, bâdâ pelacakan jâ' mola, sanga polisi ro bâdâ anjing pelacakan. Bâdâ palacan. Bâdâ pelacak, bânnè palacan. Oh, iyâ, pelacak. Pelacakan. Bâdâ pelacakan. Jadi, misalnya, dhisa Sogian ra'yatta 1.400, 1.400. Ara èlacak ghâllu anggota warna Sogian. Sapaan sè bisa ollè? Yâ, ara ongghu dana desa, pas. Ma' jâ' dâpa' ka dana desa. Yâ, jâ' engko' la marè bân pemerintah kabbhi, pokok la ghenna' jâ' engko' sampè' mengajukan untuk sertifikat halal. Bâdâ halal di aplikasi jârèya, Pak, bisa dhâ'âr, gitu. Bânnè bisa dhâ'âr, karena kadang orang menggunakan aplikasi dia salah jalan. Iyâ, bener, bener, bener. Dhâddhi, engko' mènta sertifikat halal, dhâddhi jârèya aplikasi khusus halal intina. Iyâ, terutama untuk orèng muslim, ra ghâllu, yâ. Terutama untuk orèng muslim sè aselingkuh, sè lebur azina. Pokokna sè lebur apa jârèya aman, terkendali. Yâ, khusus sè keluarga. Yâ, ngajhi kan ghellâ' misalnya bân binèna selingkuh ghibâ ka hotel. Maaf, Anda punya suami, dilarang masuk ke kamar hotel. Nah, pas abâlâ kan kok dâggi'. Ah, iyâ, pas nana abâlâ, kè pan orèng nelpon, pas amonye bân. Istri Anda sedang di hotel. Istri Anda sedang di hotel. Tolong segera entaren. Entar. Iyâ, iyâ. Bân jâ', bân jâ', bân serem, bân ma' coma bâdâ aplikasi nga' jârèya. Ah, satèya rè coma canggih, dhâddhi mon ta' ngikuti jhâman, yâ ketinggalan. Aro misalnya sè binè' ta' terro ca' pagghun lebbhu ka masakè'. Aro pagghun ngarècon Google jâ. Ah, ngarècon, pas. Istri Anda sudah mulai dibuka. Jangan dibuka. Anda bukan menterinya. Dah, iyâ.